Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ», студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ылтӑн пучах лагерьте пулнӑ пӑтӑрмах тӗлӗшпе фактсем уҫӑмланаҫҫӗ. Тин ӗҫлеме пуҫлакан фермерсене грантсем патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Шекспир геройӗсем чӑвашла калаҫӗҫ. Ҫамрӑксен театрӗ ҫӗнӗ сезона хатӗрленет. Ылтӑн пучах ача-пӑча лагерӗнче тепӗр пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. 18 ҫулти вожатӑй кунта канакан вунӑ ҫулти ачана хӗненӗ. Тӗрӗссипе ку пулӑм уйӑх каяллах пулнӑ, анчах тин ҫеҫ уҫӑмланнӑ. Ҫак вожатӑях июнь уйӑхӗн 18-мӗшӗнчи пӑтӑрмаха та хутшӑннӑ иккен. Шӑп та лӑп унӑн сӑнӗ видеокамерӑна лекнӗ. Аса илтеретӗп, вожатӑйсем ҫӗрле ачасене ҫывӑрма паман. Ӗҫрен кӑларса ярсан вара ҫакна сӑнланӑ видеона интернета вырнаҫтарнӑ. Кӑшт маларах тепӗр пӑтӑрмах пулнӑ иккен. Июнӗн виҫҫӗмӗшӗнче кӗҫӗн отрядӑн вожатӑйӗ ачасене ҫупса янӑ. Сиен курнӑ арҫын ачасенчен пӗри ун хыҫҫӑн килне таврӑннӑ та лагере урӑх килес темен. Хальхи вӑхӑтра следстви шар курнӑ ытти ачасене шырать. Материалсем тӑрӑх, вожатӑй 2010-мӗш ҫулта уголовлӑ майпа явап тытнӑ пулнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн управленийӗ шар курнӑ ачасен ашшӗ-амӑшне тӗпчевре пулӑшма ыйтать. Енчен те сирӗн ачӑрсене ылтӑн пучах лагерьте кӳрентернӗ пулсан, 580 582 номерпе шӑнкӑравламалла. Кӑҫал республикӑра тин ӗҫлеме пуҫлакан 46 фермера патшалӑх шайӗнче пулӑшма палӑртнӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн вӗсем хӑйсен ӗҫне аталантарма тата кил-ҫуртне хӑтлӑх кӗртме пӗр миллион тенкӗ ытла укҫа-тенкӗ илеҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи Петр Прохоров пулӑшӑвӑн пӗр пайӗпе усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Ҫуллахи кун Петр Александрович кашни кунах хирте. Вӑтӑрпуҫ ӗне, 80 сурӑх тытать вӑл. Выльӑх-чӗрлӗхе курӑк тухсанах ял таврашӗнчи ҫырмасене хӑваласа тухать. Ҫуллахи вӑхӑтра килти апат кирлӗ мар тет. Ун ӗнтӗ интереслӗ иртет. Мӗнле ирттӗр? Выльӑхсемпе пӗрле ӗмӗр выльӑхсем юратакан япала лайӑх иртет. Ирхине ҫиччӗре тухатпӑр та каҫпа ҫиччӗччен, ҫиччӗ хыҫҫӑн калах ӗнтӗ мӗне выльӑхсем калах ҫитерме тухатпӑр сӗт вуннӑ ҫурӑччен. Ҫавӑн пек кунӗпе сисӗнмест те кун. Халь пӑрланӑ ӗнесен те кӑнтӑрла ҫакӑнтах алӑпа сӑваппӑр. Каҫхи дойка ӗнтӗ мӗнте аппаратпа сӑваппӑр. Ял хуҫалӑхӗнче 30 ҫул ӗҫлет вӑл. Малтанах «Колос» колхозра бригадир, председатель ҫумӗ пулнӑ. Килте те пӗрмаях выльӑх-чӗрлӗх тытнӑ. Кӑҫал фермер хуҫалӑхне йӗркелесе яма шутланӑ, патшалӑхран пулӑшу илнӗ. Ку грантан те эп халь техникӑсем ҫине ытларах янӑ, ӗне выльӑх илесси. И мӗн ӗнтӗ овцематкӑсем илесшӗн эп тепӗр 20 пуҫ обязательно. И сӑвакан ӗнесе пӗр 15 пуҫа ҫитерме шутлап ҫам пек. Ҫав грант укҫипе ӗнтӗ. Халь ӗнтӗ пресс-подборщик илесшӗн круглыйне 145-й ӗнтӗ. Вӗсем пулсан ман даже пӗччен иккен ӗҫлеме пулать ҫав техникӑсемпе. Патшалӑх пулӑшни фермера тата та хавхалантарать. Какай йӳнелнӗ май халӗ ытларах сӗтпе ӗҫлемелле тет. Сурӑх какайне килӗштерекенсем нумайланнине те сисет. Сурӑхсен те кун пек килсе илӗҫ, ял хуҫа, кунтан ялтисем те илӗҫ, ӑпӑр-тапӑр хӑйсен кама какай кирлӗ ҫав пек. А сӗтсен те частниксене показдавать тунӑ. Кайран те хамӑр тоже вырнаҫтарма шутлатпӑр. Ытларах сума тытӑнсан те ҫав 15 пуҫа ҫитерсен те, 300 литр сӑвӑнсан, ну, хамӑр сдавать тытнӑ. Халь эпир, сӑмахран калап, 11-пе мӗн тӑвас пулсан, ун чухне 15, 16-па сдавать тӑватпӑр ӗнтӗ. Пӗлтӗр республикӑра тин ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑпа 51 ҫын грант илнӗ. Кӑҫал 46 фермер проектне ырланӑ. Пурӗ конкурса 114 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Шкул вӗренсе пӗтерекенсемшӗн пӑлхануллӑ та пӑшӑрхануллӑ вӑхӑт вӗҫленчӗ. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсем хыҫра ӗнтӗ. Халӗ документсене аслӑ шкулсен йышӑну комиссине ҫитермелле. Экзаменсен кӑтартӑвӗсене Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствинче пӗтӗмлетрӗҫ. Шкул пӗтерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухма хатӗрленекенсемшӗн тинех чи хӗрӳ те яваплӑ тапхӑр вӗҫленчӗ. Ҫамрӑксем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсене тытса пӗтерчӗҫ. Халӗ професси суйламалла. Анчах ҫак утӑма пурте тӑваймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен экзамен тытайманнисем те пур. Кӑҫал ултавлӑ майсемпе усӑ курнӑ тӑватӑ ачана асӑрханӑ. Вӗсен экзамен кӑтартӑвӗсене шута илмен. Ҫапла майпа ҫамрӑксен пӗлӗвне ҫитес ҫул кӑна хак парӗҫ. Пӗр хӗрача вара пачах та питӗ пӑтӑрмах пулса иртрӗ Вӑрмар районӗнчен. Вӑл хӑйӗн. Вӑл, паллах, ӗнтӗ телефон илсе пынӑ экзаменне. А экзаменне телефон илсе пыма юраманнине ӑна кашни шкул ачиех пӗлет. Ҫак телефонӗпе ӳкерсе вӑл хӑйӗн ӗҫӗсене интернета кӑлартнӑ. Интернета кӑтартни, кӑларни вара вӑл тӳрех курӑнать. Ӑна 15-20 минутран Мускаври центр ятарлӑ йӗркелесе пӑхса тӑракан центр курать. Ҫак интернета кӑтартнӑ хыҫҫӑн ачан тӳрех пире пӗлтерчӗҫ Мускавран. Эпир вара патшалӑх комиссине пуҫтарса унӑн ӗҫне пӑрахӑҫларӑмӑр. Чи пӑшӑрханмалли ӗнтӗ вӑл вырӑс чӗлхи, ҫак вырӑс чӗлхи пулнӑ пирки ҫак хӗрача кӑҫал аттестат та илеймерӗ. Пӗтӗмӗшле илсен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен кӑтартӑвӗсем кӑҫал савӑнтараҫҫӗ. Пысӑк балл пухнисем пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайланнӑ. Пӗтӗм предметсемпе кӑтартӑвӗсем пӗлтӗрхинчен танлаштарсан лайӑхтарах. Пӗтӗм вырӑс чӗлхипе те, математикӑпа, физикӑпа, биологипе тата ытти предметсемпе ачасем пӗлтӗрхинчен лайӑхрах экзаменсене панӑ. Савӑнмалӑх пурах ӗнтӗ. Уйрӑмах пирӗн ҫак предметсемпелен 100 балл илнисем пӗлтӗртен нумай ытларах. Чи пысӑк баллсене ытларах лицейпа гимназисенче вӗренекенсем пухнӑ. Вӗсем Раҫҫейри чи паллӑ университетсемпе институтсен студенчӗсем пулма тивӗҫ. Виҫҫӗмӗш лицей вӑл пирӗн физика-математика енӗпе питӗ лайӑх ӗҫлет. Иккӗмӗш лицей унта пирӗн хими, биологи предмечӗсене ӗлӗкех темиҫе ҫул хушши лайӑх питӗ вӗренеҫҫӗ. Пиллӗкмӗш гимназинче вӗренеҫҫӗ ачасем тӑваттӑмӗш лицейра, тӑваттӑмӗш гимназинче, сӑмахран, акӑлчан чӗлхипелен, паллах ӗнтӗ, тӑваттӑмӗш гимназинче вӗренекен ачасем питӗ пысӑк баллсем илнӗ. Район центрӗнче вӗреннӗ ачасем лайӑх баллсем илнӗ. Ку район центрӗнчи шкулсем вӗсем пирӗн ресурс центрӗсем, унта яланах вӗренӳ пахалӑхӗ ҫирӗп пулнӑ. Экзамен иртнӗ вырӑнсенче меллӗ условисем туса панӑ. Пур класа та видеокамерӑсем лартнӑ. Ҫитес ҫулсенче те ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Кӗсье телефонӗсемпе пачах та усӑ курма май пулмӗ. Экзамен иртекен вырӑнсенче ҫыхӑнӑва чарса лартӗҫ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Улатӑрта пурӑнакансем хӑй вӑхӑтӗнче Мускава хӳтӗленӗ, Бородино ҫапӑҫӑвне хутшӑннӑ, Парижа парӑнтарнӑ. Историксем ҫулсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ геройсен ячӗсене тупса палӑртаҫҫӗ. Хула библиотекинче ӗҫлекен Михаил Скрипин таврапӗлӳҫӗ пурнӑҫ тӑршшӗпе 19-мӗш ӗмӗр историне тӗпченӗ. Чи паллӑ пулӑмсем пирки вӑл пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа пачӗ. Авалхи шахматсем тата ҫар ҫыннин тумне тӑхӑннӑ кӳлепесем. Ҫак экспонатсемпе хулара пурӑнакансем нумаях пулмасть 1812-мӗш ҫулта иртнӗ вӑрҫа халалланӑ куравра паллашнӑ. Улатӑрти таврапӗлӳ музейӗнче вӑл чылай вӑхӑт ӗҫленӗ. Хулара ҫуралса ӳснӗ ҫынсен докуменчӗсем халӗ архивсенче упранаҫҫӗ. Вӗсем французсемпе ҫапӑҫнӑ паттӑрсем пирки каласа параҫҫӗ. Паллӑ генерал Петр Кикин ҫинчен Улатӑрта пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Вӑл чылай ҫапӑҫура хастарлӑхӗпе палӑрнӑ. Бородинора Раевский батарейине пусмӑртан ҫӑлнӑ, Парижа парӑнтарнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Историксем палӑртнӑ тӑрӑх, Петр Кикин пӗрремӗш Александр патне пӗррехинче ҫыру ҫырнӑ. Кун хыҫҫӑн император Христос Ҫӑлавҫӑ чиркӗвне хута яма йышӑннӑ. Ӑна Аслӑ вӑрҫа хутшӑннӑ тата унтан таврӑнайман салтаксене халалланӑ. Михаил Скрипин таврапӗлӳҫӗн ӗҫӗсем пархатарлӑ. Вӑл тӑрӑшнипе чылай ҫын хула паттӑрӗсем пирки тӗплӗ пӗлме пултарать. 19-мӗш ӗмӗрте ҫапӑҫу хирне чылай Улатӑр ҫынни тухса кайнӑ. Кун ҫинчен калакан документсем вырӑнти чиркӳсенче вырӑн тупнӑ. Мӑнастырь пуҫлӑхӗ Андрей атте каланӑ тӑрӑх, ун чухне чиркӳ ҫыннисем салтаксене ҫапӑҫу хирӗсене пил туса ӑсатса янӑ. Ҫакӑ вӗсене тӑшмансене ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Шел пулин те, ҫав турӑш паянхи кунччен упранайман. Халӗ ҫав вӑхӑта хӗрарӑмсен мӑнастирӗнчи масар чулӗ аса илтерет. Унччен вара хулара вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ салтаксене пытармалли ятарлӑ вырӑн пулнӑ. Чиркӳ арканнӑ хыҫҫӑн вилтӑприсем те юлман. Ахаль салтаксен ячӗсене тупса палӑртма ҫӑмӑл мар, тет Михаил. Ҫулсем иртнӗҫемӗн ӗҫ йывӑрлансах пырать. Офицерсем пирки пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ахаль салтаксем ҫинчен те манмалла мар тесе шутлать таврапӗлӳҫӗ. Ҫавӑнпа малашне те ку енӗпе ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеме палӑртать. Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика. Театрсенче сезон вӗҫленнӗ пулин те артистсем отпуска кайма васкамаҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче акӑ Уильям Шекспирӑн «Король Лир» пьеси тӑрӑх спектакль лартма хатӗрленеҫҫӗ. Шекспир геройӗсем чӑвашла калаҫӗҫ. Оксана Александрова тӗплӗнрех каласа парӗ. Спектакле Раҫҫей культура министерствин гранчӗпе лартаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче театр ҫак майпа анлӑ усӑ курать. Иртнӗ ҫул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илсе «Ама кайӑк ҫулӗпе» спектакль кӑларчӗ. Хушма пулӑшу театр репертуарне пуянлатма, ҫутӑпа сасӑ аппаратури туянма, сценографие, тумсене илемлӗрех тума пулӑшать. Шекспирӑн «Король Лир» пьеси тӑрӑх лартнӑ спектакль куракансем умне ҫитес сезон пуҫламӑшӗнчех тухӗ. Хальхи вӑхӑтра репетици залӗнче те, ҫӗвӗ цехӗнче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Кӗпе-тумтире артистсене тӑхӑнтартса виҫеҫҫӗ. Ҫӗленӗ япаласем пьесӑри вӑхӑтпа пӗр килнипе килменнине сӳтсе яваҫҫӗ. Паян вунҫиччӗмӗш ӗмӗрти кӗпене тума ҫӑмӑлах мар иккен. Кивӗ кӗрӗксемпе пусмасем туянма тивет, шӑрҫасене те алӑ вӗҫҫӗн ӑсталамалла. Ҫӗвӗ цехӗнчен артистсем репетици залне васкаҫҫӗ. Тем пек те ӳкӗнсен те пултараймастӑп. Тепӗр майлӑ тавӑрса хума чуна. Сире эп юрататӑп. Хӗр ашшӗне юратнӑ пек. Ытла та мар, кая та. Ай-ай, Кардели! Чи малтанах ют тӗнчери чи паллӑ пьесӑсенчен авторӗ вӑл Шекспир паллах. Вӑл Шекспир куҫарнӑ ҫемӗн пирӗн чӑваш ҫынни пекех туйӑнать. Мӗншӗн тесен чӑнах та кун пек юмах вӑл. Виҫӗ ывӑл е виҫӗ хӗрлӗ юмахсем тӗрлӗ халӑхсен халӑх сӑмахлӑхӗнче те пур. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗншӗн ют япала мар. Паллах, Шекспирӑн чӗлхи пӗртак пирӗншӗн йывӑртарах, анчах та эпир ӑна куҫарнӑҫемӗн, ӗҫленӗҫемӗн хамӑра витӗмлӗ тума тӑрӑшатпӑр. Ҫамрӑксен театрӗ классика хайлавӗсем тӑрӑх спектакльсем лартассине мала хурать. Шкул ачисемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ку. Шкул программине тӗплӗнрех ӑша хывма пулӑшать. Лир патша спектакле те вӗренекенсем йышшӑн килессе кӗтеҫҫӗ. Артистсен шучӗпе вӑл аслӑ ҫултисемшӗн те кӑсӑк пулӗ. Хӑйсем те акӑ пысӑк хавхаланупа рольсене тишкереҫҫӗ. Паллах, куракансемшӗн мӗнле пулса тухӗ сӑнар калама хӗн, анчах та хама хальлӗхе вӑл ҫак тапхӑрта ҫав тери килӗшет ӗҫлеме. Кунта театрта ӗҫленисӗр пуҫне, паллах, пӗтӗмпе туса ӗлкӗрейместӗн, ҫав тери пысӑк монологсем, ну, ытларах килте ӗҫлетӗн, килте ҫак монологсемпе. Кашнинчех вара вот ҫак финалне ҫитсен яланах вот килте те вот куҫҫуль тухать хамӑн та. Ҫак король Лир сӑнарне шеллесе темелле-и. Ҫавӑнпа та вот ку сӑнар мана чӑнах та ҫав тери ҫывӑх пек туйӑнать. Хама та ҫывӑх пек туйӑнать. Темшӗн унӑн ҫав ыратӑвӗ, шалти ыратӑвӗ, темшӗн маншӑн та вот темле чунри ырату пек туйӑнса тӑрать. Лир патшасӑр пуҫне 81-мӗш сезонта Ҫамрӑксен театрӗн сцени ҫине тепӗр классика тухӗ. Ку Брехтӑн «Мамаша Кураж и ее дети» пьеса тӑрӑх лартнӑ спектакль пулӗ. Ӑна та культура министерствин гранчӗпе кӑлараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Хулари хӗвӗшӳ ывӑнтарчӗ, канма каяс кӑмӑлсем пур, анчах укҫа ҫитмен-ши? Раҫҫей Перекет банкӗ пулӑшӗ, меллӗ кредит сӗнет вӑл. Кун пирки кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫул ҫӳрев валли укҫа кирлӗ пулсан Перекет банкӗн ҫывӑхри уйрӑмне ҫеҫ кӗмелле. Пӗр папка документ пухма та кирлӗ мар. Тупӑша ҫирӗплетекен справка, паспорт тата ӗҫ кӗнекин выпискине тӑратмалла. Банк урлӑ ӗҫ укҫи илсен вара паспорт ҫеҫ илсе килмелле, карта номерне пӗлмелле. Икӗ сехетрен банк ӗҫченӗсем йышӑну тӑвӗҫ. Кредита пилӗк ҫуллӑха пама пултараҫҫӗ. Вӑтам путевка хакне ҫулталӑкра тӳлесе татма май пур теҫҫӗ. Хаклӑ ҫул ҫӳрев те пит йывӑр тиев пулмӗ. Калӑпӑр, Турцие каймалли путевка 50 000 тенкӗ тӑрать пулсан, кредита ҫулталӑклӑха илсен уйӑхсерен 4 000 те 730 тенкӗ тӳлемелле пулать. Виҫӗ ҫуллӑха илсен уйӑха 2 000 тенкӗ кайса ларать. Испани хаклӑ турсен йышӗнче. Путевкӑна виҫӗ ҫуллӑха кредитпа илсен уйӑхсерен 4 000 патне тӳлеме тивӗ. Багаж ҫухални, рейса тытса тӑни, документсем ҫухални, ытти инкек-синкек канӑва пӑсма пултараҫҫӗ. Перекет банкӗн страховки лӑпкӑлӑх кӳрӗ. Хӑвӑра мӗн пур инкекрен хӳтӗлеме пултаратӑр. Ҫула тухиччен налук тата приставсен умӗнче парӑм пуррипе ҫуккине тӗрӗслеме ан манӑр. Енчен те ҫак йывӑрлӑхпа тӗл пултӑр пулсан, Перекет банкӗн терминалӗсем пулӑшӗҫ. Парӑма банк уйрӑмӗнче е терминал тата банкомат урлӑ ҫеҫ мар, килте компьютерпа онлайн пулӑшнипе татма май пур. Хӑвӑрӑн ИННа тата паспорт номерне ҫеҫ пӗлмелле.